Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ бабӕрӕг кодтой Хетӕгкаты Къоста Цӕгат Кавказы кӕм уыдис, уыцы бынӕттӕ. Экспедици Коста Хетагуров Рыцарь дружбы и братства цӕуы абон ӕмӕ райсом. Журналистикӕйы, аивӕдты, историон, уырыссаг ӕмӕ ирон филологийы студенттӕ дыууӕ боны мгъуыдмӕ абалц кодтой Кисловодск, Пятигорск ӕмӕ Лабӕмӕ Хъӕрӕсе-Черкесийы. Студенттӕ бацӕттӕ кодтой тематикон концертон программӕ. Пятигорскы дидинджытӕ сӕвӕрдтой Къостайы цыртдзӕвӕныл. Бюст Цӕгат Ирыстон 2009 азы балӕвар кодта бынӕттон администрацийӕн. Ӕвӕрд ис Пятигорскы сӕйраг уынгтӕй иуы. Лабӕй дӕр поэты цыртдзӕвӕныл сӕвӕрдзысты дидинджытӕ ӕмӕ равдисдзысты концертон программӕ «Весь мир мой храм». Сӕ балцы тыххӕй студенттӕ фысдзысты радзырдтӕ, эссе, репортажтӕ, сараздзысты хуызистыты равдыстытӕ. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ ацы аз Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл ӕххӕст кӕны 160 азы. Нӕ республикӕйы паддзахадон университет ын йӕ ном хӕссын куы райдыдта, ууыл та 80 азы.